Дымилась роща под горой, и вместе с ней горел закат. Нас оставалось только трое. Сурагада суох сүппүттер, сери толонугар қалбыттар, сиик болан симелейбиттер, сахаларттан да элбэхтер. Малжағарттан барбыттар, эдеркэн да болаттар, бастакы уокка киреннер, бар керете охтубуттар. Уаттаах сери аягар, уолаттар быт умсубуттар, ия дойду көмүскелигер, сырдыктыыннарын бербиттер. Алжар хайдаах кирсилер, арга фронту хайытыгар, аксаана соохсаллааттар, ата сурага соох сүппүттер. Сирикытта сир болбуттар, төннүбет төлкөлөммүттер, сүүһүнен дасыллар асталлар, төрөбүттүөл бәгыт кетехер. Аккыт солгыт арыллар, кенеға сыччакка кепсенер, көмүс уңуаккут көстөрүгер, кемекелеригер эренер. 16 саңа жыл иннигер, ватсапка сурахтарганар, улуу Новгород сиригер, митерей кырамтата көстөр. Малжағар бағылыгар, Медникова тахыгар, опсай көмүй барыгар, көтөр санааны ылынар. Тиен метриетин урбуттар, андағар тылы эппиттер, төрөбүт барханатыгар, төннүбүт саға санабыттар. Далина көрдөчүлеригер, мақтал бастыңын ыппыттар, олохтоох музейга сылжаннар, каскалары белэхтеппиттер. Бу көстөр каскалар, бүгүн музейга тураллар, маны кеппит саллааттар, сана бар тиллен келеллер. Поселка на безымянной высоте. Над нами мы